Николай Доможаковтың адының национальный библиотекада, республикадағы чаячылар тұрызы, чылсай ештері жеткен таланттарының тегір хұры, литература Марияның салттарын етті. Бүл ол саблық ақас писатель Михаил Еремеевич Кельчаковтың 100 жазына база писателі бірігізінің 7 жылына шарыдылған. Бүлгі литература Мари үш көрімжі апарылған. Поэзия, проза, база драматургия. Постың шая жоғызын мұнда 12-17 жастық шитар, база 18-35 жастық олыс сынан. Шарғыжыларының жоғының бүлгі марық аралышыларының саны пұлтырғызынан кеңістерзі иледі қозыл барған. Пушил тогоско полгом сонан и сине, ну сидик тирге шилдан шилгаю ше на авторлар сит авторлар анзир мистек сине кемстевинде болза, но күстеншелер сөстің күзін сезініп бастапшалар бархайда чүрексіністік тогостар. Но өрінестік қылсарының. Бүлгі шаяшы тоғыздарының аймағы шарғы жыларыны тың өріндірді. Бұл марғыды ұтқан кізілер шайғыды литература лагерінде аралыс боларлар. Анда оларға постың ұзын теледіп одырырға шақсы ұңдай берілер. Аны керішіліп, регионар арасындағы бастағы лагердің ер видеоролик көзілген. Анда нала бастап шалған паэт прозаиктер, шақсы білістік писателлерінің шоқ алызып, көп нене көріншелер. Амты посты шаячы шолды нала сынып шатқан ұлысқа, баста ғымындық шедіп, оға бұғдырғыстық білдірді. Бұл конкурсты бастағы орын алғым, бастағы шыл участы тұғым. Маға оға өрністігі. Бұл кібіліс шалғыз шүртіс басқам, өрелер басқам, база үс. Кібіліс адай ақ күскежек, база күскежек басқам, кішік-кішік балаларға. Литература Марина тоғыстар орыс базахакас тілінің арылғанар. Бүл писателер шылынды марық арылышыларына писателерінің чей тузы кенді сейха шетерілген. Бастағы шаяшы қалғылары бөзік балалғаны болғын әкісінің көңінін көдірді. Мен кебелістер 5 классын сағары бәсім, әнді орыс тілінің, хакас тілінің, бірі өрініністің сарайлық пөлшелер базы, басқа сарайлықылар, ну, қайдығы настроением пөлшел. Сағым ғытұста шаячы ұстар аразында ақсағылық кізілер көп. Шет жөліне үскірірге керек. Писателер бір кізінді бүйінгі күнді 33 кізі. Оларның шебіргі пезе тынығыдағы ұлыс. Барылар 6-10, 8-10 шас аспырған писателер. Аныңар амғы шет жөл литература тартылшатқаны балғылыс үзілбен қаларына әзеніс пеше.